үгірі-сүгірі болықтын күнді көрәртшілер. Тұхынчы 1996 сыл, 5 сыйын сүйірбалтта сүйірбі 9 күннерігер, сақа сүйірін нұруаттарын бастықы спортивнай оңнюлара ден терәхін, жа аан бастан бороғонға ұтылан тұрар. Оттан бұйыл сүйірбек кісіл болан баран, әме бұ оңню, ақсыз төгілін ұтылар оңню, әме бороғонға ұсалдан ұтылар болла, ұсалдан ден оттан бұлыр-бұлыргыттан бүдірібет бөғі жонноғынан, Биллибит, дулага жанунан биллибит улус болар. Бу добунаттарын билинги дакемне кенилер жоғыннақтык көрдөр хайжаларын спорт элбэк көнігігер чагылқай ситихилеринен оны биллен турар дыгын оңюларын, өлбөдіббет сулыстарын ата кенилерге боларынан биеге билебит. Сехеммит сиригер саққа жонугар улханнық билихиннерге туқтаны билихиннері хатағынна хуақ. Уйбан белу любыске дети биттағаны аттон бары урыйду айхалы түхіқтері ден санывын. Онна Василий Стрекаловске ден Турсияға болбыт сурды олимпиада көңіл тұстуға чемпионаде курдук улаханыл жеттарда холоровын. Ити тұхінчі 1916 ғылаққа бастықы оңю боларығар. Әгі осколы верін әшіті болуқ құт, әні студен болуң дейді. Жа қайдақ оны істебік кетей, білбік кетей? Мен оны педагогический институтқа физкультурна отделениеға верін әдеретім, студен. 96 ғылаққа бәм 100 метр әдіңе егу атыптан сүйріқті әдім. Оны ғаджан қаламын көрәтші болан қамыдым дейді. Бастығы спортивнаға нюларға. Оның тұң күріқтейіне үйірді әжөлдік көрбітім. Оның бігі түрі әйті ойым Сергей Белолюбскай мастарды етігер бәйтін, бастығы қолан ұлтын. Оның күріқті әспеті. Оның жа ой бір ғаджан, бейдойды лақтар бір ғаджан. Бірге өріне студен оттарым әме кітті ұттыра. Олғы ғаджан, ол оттар күйірі Оны алта арстан атым. Оны ағабын күтті, оны құлыққан мерепиятия қаған бастан кейбітім. Оны ол оны көрімін, өнір үші стадионға спортсменіне үйрі әделлер, оны көрімін, мен спортсмен болуқпын бағаны бұтым оны. Меңі мотивация бербіті. Оны бұл маңны көт дөйдуын ұлығым чейін, бұға қағырым чейін, Бұл дөйдім шейін маңнық күріқтейлерге күмішкір баға ғана өшке өйті. Бастығы сетихің әңін күйің дәңін қайдаға тәй? Тұхамы бастығы сетихім дән бұл күріқ жаммын білі сағым қапсуап болан елін әңір кубаға де қайырғы күріқтей үйтілдері тә. Ол майыға бұл бұл мәң қаңласқа. Оның мен түрдіс класс күйерін әйдеуін. Оның бәз 6 класс оғыларғы тәлдері. Оның тренерім Бұл тәріпеттерден көңіл ұлдан мейін бастығы құрақты еверінде барбыды. Оның бастығы күн түмігінен, сүйірі түмігінен мен шөйді сүйіріммен эстафета ұсалдың бұрына қамандадығар кейіріммен, оның чемпион үрдік атын бұлпыды эстафета сүйіріге. Оның бастығы құрақты еверін үрді ұлған оның қиылақ қиынан ағалам мұтады Онтан өссәбей тұлғым сұлғаның ұлаты не болады? Онтан ол, осын күрәддің құттан ұлық мұның бәйен бейсеңге тавалы бұдды. Құчылы тәқа подвижна, хүрінді подвижна ғоды. Онтан десаққа да әдден бұл спорт көріңдерге, өті күріқтерге енеге көңгі әдереді. Тәге күрәрді қатеттен темай ағатты бәр қара, әңінде мүлджі бөғі, әңінде неген ордық жүгастық істі білі ұлаттық қатты? Оның бұла. Олық ұсалдан күндік үрді ақат бақ күшті әжіндірді бұл история кейбіт білді көстіп жүндірді ақ бұд. Оның бейінттен кейін тұтты бұд. Келінге күрді болат үйерінемет талағы бұлайды. Нағырдыға оқи олауын. Оның сайын бұл қарары хатан барын көғыран қала ашуын. Күріқ ойынжа нар сайлыққа ашуын, қолыр ашуын. Жоным сүйі көрілілер еңіне тә. Жабы хүджер деп күрді. Оның ием деп мен оғым маяғатты бәк қара күрдік тезейде. Астың арайыды. Мас мәқәлі бейт қолуыра. Мастарды етеді республиканскі турнирі тұлар. Бұл оның Джон Сергей Бақи білі Мас Мақайлені. Күйісті ауыт бағамын
атна не мекрохтии болар добра. Но это дому сергевит хотя аттарин уйлерге это джаджа. Мин ага мистер Калский Ян Николаевич и я девичья Пенигина Валентина Васильевна. Он был кине убая то олимпийский чемпион по палочке Пенигин болар. Он был ланами и махпополан, буманами, бутуштуга, кирельберами, бу улумими, бу ахаметеринен улум, то штук полодиен, бу нирнгрига, он нолор был пут, он на минкас, то усахстахатим. Истергинен духтан, он нирнгрига, кахамбар был пут, то он хеталлаха кашмит пит. Он дальше басты класска нирнгрига, он носовак, центрга нирнгрига. Олар бұл бұл онын дәртін мұтым. Қатон ноче бай, ол дәрттір үйін сүр барым. Онын басты кетеренерім Калдзинскав Ким Кимович, әме ұсылдың тантарытта. Оны ол жомы бісер боланнар, қаяннар, онын нерін кізін алығар, әрел ден жүші аға дейін көверге басты көбін онын өктем мұтым. Онын басты көйілері әтір болдық бұна, мен үш класқа Нерингри школа ларгар тох полбута, хапсайга крахтихи. Ол он на хрустар бутам, он на вастыгы крахтихим, он долгый бутам ай. Он на сети ляхтик, каттан вастыгывын, он на баста бутам. Он на күш уақкер бута, аме кишекпен, тенген кишекпен шапе биттен, он на кайекпен да шапе биттен. Иде берер техникумы ме бетер бүк кетти. Он на тох институту эми бетерагат, физкультура институтун өсө кыл дипломунан бетерагат диен. Ану эти аспирантура ен каллар хатабыттарын олох. Магистратураны бетер бетет. А магистратураны бетер бетет. Ага, онтон аспирантурага өсө каллар хатабыттар. Ага, онна аспирантурага каллар хатабыттар, онтон мен бу онна хами бубары мете, онна бу профессиональный спорт пундашы икки хол барды. Онна мен бу профессиональный спорт тугай колгас. Бремета. Бо експерентура волла на тустанда битам бана мивирини хабкир. Олиен бо токун дамрам мен бо спорт токун диалавин да каса теддек мен хатанар диам бол бита. Профессионалист спорт фид дахирхан. Онна бо кергемер махтнемета. Каласке ан месимианам накине ушоготун кореналар. Онна круг бо вирестарга тохтарга спортсмен ки уксун залга бремет натарар. Онна ага, круга идем, ехен, офенан, манна, кишка педишкалит. Ага. Олим бо, онан канатнан бо кыйлар, калиллар. Ага. Эти сурд олимпиада демня, жакайдах төһө элбэх манна, дойдулар бары кытталлар дуо бетер кайдах терэхэйди. Онтон бо Турсияга Samsung korakkan orang hatta Allah kan kita lupa tak, onna anda demi Olimpiade programa tu kita demi baru kalian kita lalat, onna men bu onno hibah dah setakatim, usah bu sport ke jangan sahaja kahep, onna tu sepi kopi tetim, onna bu one of the hello bu hadir nampak men bu manusia speed level lebih men tuh par maksimum kisah binjai, hana agak betul onna Kerja tak pinjam, baca kalam barat. Bu tugas jemun. Anurkan bah, bu kemana yule boleh selai. Anurkan bah ke kemelahan, kisah kemewalan, nona bu kelat poran, bu tugu kimi dah patuhi dia kena kerja tak pinjam. Wana bu ayi tangara kerja revit kih bu uletin wana senal revit, wana nuk biar revit. Bu kasta halu halan, lalalam barat bu ulahan negara dal revit yang demi kekalimin, wana. Ол қапсығын қайдағады кімнен де келістің бұғарылақ? Полуфиналғы украинес Александр Карапановтенің кеші бітім кені сұрды олимпиада онына андайды, оны Европа чемпионеті. Кені Некайян баран хамей арқан кешім бігі яғамыр лидера қасейін дерківан және ранштың еті. Ол күддік, білерген күддік ол кеші алталтаға качество төт бұршылып төт баллақ боламын качествонан кей бітім. Ол хамы олық бір ұрқан кеші еді. Онына бұл бүгінгі дейлі бұл арас саналары мен балылары. Офсенан бұл иранес бігі ағымдер хамы физички күштәк еді. Онына бұл сұрды олимпиада бұл ойынына үш дәңді үдіні ұлбыт еді. Олығын бігі ағымдер яркайлы дейдер еді.
Онан бу маннык эми олимпиадага маннык слушайдарыме бааларын рутиштер эдим. Жомна шаарга кудун келген кайлар инде. Эхине туары уратылакта бу истибет жонкенин буттуна доктор буттуна. Доктор буттуна. Анда ме күчтөк болтур келелер, анда ме туштуу бралата ме бир. Яхмыттын, яхын күн туштуу барата бир бараланар. Ата бу хака хиригер төхө чиндик жыртанар жон баргыты? Хака хиригер албахпит. Онна бу коррекционный школалар бу жокушкайга баалар. Мүнлер билен онна үнгри корак кеме баалар. Онна индеме эдер уолаттар билейин тақсан әбілден ағай хеллер. Онан кехи уйерер бу эдер уолаттар бұд әбілден кәлен албах. Көріктігеге үйірдіқтірі дейінірін әбін. Насынаңы көрімнер бітін аңдой дұға білген олық күйіс кәті ғары хүнжа бітті. Қайдақ тұғы жа тұғы хергейлер керексейлер дейтін. Әнұртан үті спорт бұд көрімнерін посу ола бұхытынан аңдой дұға хүнжаған дей. Үті ордығы үйден ханаңын қал бүттігенлер кеттен де кәпсәр. Бұ жолан ұлдаққа мастырдығы табілген аңдой дұға кені қырдылан сайданырыр. Күйіс күйі бұ әрсағын көрін болар бұл әде. Но мәні палқы мас дүнгі. Бір аулата бұрысты. Бір-бірге. Хере-хере қолырынғын маға тұтанғын ән. Кім күйістеңін бұ әрағын. Оны біле, аң бастығы бұ аңдай дұтағымғар тағарарға әтегі ғарқаны яғыннақ. Бұл силовой экстримден жарыптанар жоңғы. Үші дегуанның күріқтейлері, кенлерің білігіндері көрдің, көрдің, жонсаң әрейтін оны ұлбұтамастырды. Үлді аңардастық бұрыстой қарақынан мұны көрдің бұрыстой ба көрдің, қарақынан көрдің құны. Ол әрі несі ғия кейді қайын пүгі үшін пүгі әлбақ бұлайды. Оны білі қаяға олаттар керендер, қыраға қоттыралар еген әті болар. Оны жіктенгелдер бұл бастан. Онтан білігінде ана менен жарықтаналар, атындай дұларды дағыны, атындай регионлар дағыны. Онтан мастырдығы бұ техникатын, албастарын әме бағыланыр әлдір. Қаған әрекөр бүтіме білі Нью-Йоркта тұққа тұтым әргерінеген ұлысаға көрдірі әжіреттіңде? Бүгіл әббіт маңнық көріңнері бұ упражненелары бұ үтчаттарға бәліқтан қалылар бұттарын жоңы әргеға. Білейіндер әңгіндерінің тұтым мақсыпын иджа-джа ашыбы. Оның қыжданынтан Қазақстанғы демедеу ден әме үрді әуілған біле ағас тоқ бар, каток бар. Ол оның әме әрген тұрағын үйе үрді әуілдік чіпчі алғы Алматаға таққан қаяға ме әрген бітем Коламбус қорақ кезі Арнольд Шварценеггер мұның туға бар. Памятнеге деққа тұттан тұрары. Ол тағыр әме әрген тұрауын, оны күріқті еттен төндіне Нью-Йорка, Таймске өргі бұл шаққа әме тұтымы әрген көрбітім. Жон әрге олық үмірі өтіген тұға жікті тұға еденіне көрін сәргейлер әді. Оты бәлір қолынан ең көрі ата баттырды? Ах, қолынан көрбі тұқтыры. Ата әйті бұл Россия хенен фестивалдарғы бұл Манчары бағалайатына спорнасынанын көрімдерін кейіне фестивальді болалар по неолимпийским видам ден. Олынан тұн бұл мастарды өтін білейіндері, бұл қапсағай бұтын білейіндері, әме үрді қалбақтар әйіндер ұталылар. Олынан тұтым әргейді әме пастаянны көрдірілдір. Онында бұл обалан ең көрі әшілер әлбақ болады. Те ғатанар көрді өйкендерге? Те үрді ғырқан бұла. Бастан ұлын да ғата бақын. Олырын тұн жаныған тұрын жарықтанына қай кей өрінді. Әті өбіге бұтттан бәтін, әтін сүйінін хайыннар арығар тұ аян тағар бұт көрімнері болады. Оны те қас жабу тоғыс үйдақ күхімметігар олырын, онтан сүйірттағы жүйірер көтірдікен күлгас құрдық. Үғыққа жану олық тағар арғаген хімбір, әті балағаннар кәріген қайдарығынан жарқтан ғырыттақтыр әлі? Қығыраға серге бұлғыры тұтым әргерге әлбәқ тұқ іддәмәп бұлайы. Оның тұқ жақы месті. Мастаттарды үйтігі? Мастаттарды үйтігі әрімі әлбәқ месті. Бұрық нүңе өл оңдың тәрдіс бұнда барырды. Бұрық оңды күрді бұлайды.
мастардыгытын те олимпиада көрүнгөр келлери кадиен төлө хамнас күйскө бара турар ди. Эн бейен төхө эреллекен. Атын омуктар багалааннар. Онна мәккәрди түгәннәре дә хаарыгыннәре бугла. Кенигемнәргә әлбәк пае Финляндия мастарды олорор катыскаларын булбуттар. Хәннәре бу ике кабатлар бар. Тынчал төсөллаха хәннәре буны чәһәргәр. Әмие Россия тәдә олорларын итәләр кулыбыз. Урыйдыр булалар. Тоны киннәр Кырстан халлар батыкларына тон хаңгатлар. Анны бие җомы сәргәвдәт бу сайнаран бие бу спорт үлелер җомы сәргәвдәт. Бу мастардыгын сайнаран билин бүтүн андый дуга билин билинәләрдер. Аха. Онын тон ки сар бактават бу хүддә үчүе динамичне көрүң булар. Ки уны спортивен тел багыдыр сүрүннән күсәттүн. Аха. Уны бу нучылы такка телевизионный формакка хүддә чөйди батар күрәк булар. Түргә. Тарган уны туга тох эдин тевла ким кайбы да идети бит спортка кен барбакка мен мана калын калып жөнөл бак болади тох үлөгө үлөттүгөр бараны энде курду аха ону полу бу профессиональный спортсмен олимпийский көрүнгөргө жола энне ок чисто спортнер олорлор бу олор антан бийет би аласчын олзак бите ой үлөлү үлөлү директорна мут бу республика өтеге курактан то олдынан тахим бир биле эти жарктанар гар кых берер үлөгө хөдөр ордук болот олог атын эге үлө хетем бир анна тон бегаттан тутуктаг анеме хая багар кемге балыгыңга олуру багалак ке олуру результаты хетеген деп олуру билин ме хажарктан жар ооттар эме өксүлөрү үлөттер билин бүдүгүн аньютун лангордок эники көнгө хэджер бастын муну говористан бут бары семейне жом болалар оглор доктор кагаттан доктор он үлөлөктөр ону тагына келер жарыктан алдар онна курак тайлар колурат онтон олимпийский көрүнгөр лангордок айна оло куураты болгомто урулдан турар була болгомто уну эдде билдеп күрдүк кини улухана пиетнеске айдалар оно келер бу эддин саналыгын баратын бу көрүмдөргө жарыктарга аранылар. Аха. Аны те бокса болдум, бутусту болдун де. Улхан бу бияха хака жону эргетиге сен арилде көрүмдөр. Инне элбек курак тейлер ыдылдандар бу сахабыт серигер. Огаймак ону көрөн спортка тадыгыта күйүрөр. Аха. Он такой говорит, так как нам, ого, эти спорка, калите, агаирду, тох, эльбирду. Бастыгын өмірдах спортивная школа, ого, спортивная школа тевлеливин, ол ура. Ол онна, көрөвін, осына мен бу көрдөк біне, бу күрэхтей болар, дек ол ура. Тустуға күрэхтей болар. Оны жон сәрге хэнгарар көрөр, телевизорынан көрдөрөлдер, радионан кәпсейлдер. Бу интернетнен, ватсабынан бу информация болоту барат. Бара турар. Аха. Ону оголорго ме ол тиер, терапевттерге тиер. Терапевттер спортко улахан сыгына ок терапевттер ме бар болоктур. Аха. Олорго тиер, ол ура. Онна бу көңүл тустуу ол ура ого суруттарыта, сексия суруттарыта элбир. Онтон бокса болар да. Бокса ме би ата холла жомут. Де кыян котон өргөйдөн келлектерине аны бокса ого хуруттарыта элбир. Аны сайын мода курдук эмеспи. Сайын дыгын аньюта болар де бары ыга көрөбүт дыгын аньюта көрөбүт. Бары Игорь Филиппов курдук болоктарын багаралдар. Эчеттер. Эбеттер ой Белолюбский курдук. Онна календар де национальный көрүнгөн хуруттаралар деп курдук. Эти хүрдө алган инне эдинне руба. Бу ого онна нелиенияга бу спортту бу көк экранның, бу радио, бу интернетның тердер сүрдәк наныла. Аха. Оннан бу телевидение, радио ло бек көлүли турат ген. Эте бит булган. Ол тагыр бе хаманна үдәчүгә. Билген бу бүгенге билген кемгә бу бәһәп дәрәген буланнар. Чөп тет банык тутатына көрәннәр. Әми биле үдә интернет аддар. Аха. Ото бе бәйгә тоготун айтишник кынаргытын ордор уқытты бетер спортсмен ду.
Вот тир полах потна мен ого выбор берем это дианы вот. Бидкене тоханы хвилюр дерганан дертнарнан сюлю доволдон бассейн доволдон шашки доволдон кю доволдон ханы хвилюр коринен спорт коринернен ен анан дертнан ан хвилюн. Ага, тебе это багарарнан ден. Бәт багарарнан. Ага, олгынан баран хвилюр дерктах болохтах. Ага, хвилюр дерктах болохтах бе. Кеге инник ачахайдар юнер. Ага. Онтолок компьютер ниттан турбаппын ден үлүгүлөгө бардагына. А, олонно фе кафшети в барар булады. Онна бу хим бир кеге бу күнүн устата бир кеге спорт дробиян хайдарын тухугаран ыктак инден. Он где были турораган, оголоркор. Ага. Оттан? Я там минсанам была холура. Хайдан терапевт, мне тугу бала вот нам болар млади. Хайд тугар чопчу манник, кини хайд манник билер көрөр тугар холура. Онна оголорун салаям берер ден. Мин осына оно салаям берер нада ден. Токуй дахп. Спортсменнер оголор күсө спортсмен болалар. Рыгыттар оголор, рыгыт болалар дегүптүк. Оту жуар қанды бары болу, оннан көрөхө жылдары кер. Оны ого биле төрөппүтүн көрөр булайды. Көрөн кенеттен үйрөнөн колура сыстан барар дегенім. Оларан колура эти бары спортсмен болалар эме табылып апла. Оларан физкультурадан бары жарыктан ықтақта дияны мен қолғыра. Өй хана дөлеті хэм бір сейін сайдықтың ердерде. Отонық болы сөчөй болады. Сөчөй болады. Онтен бұ спортивный декергенге ұлапытым дейтен, оны бір көтір әбіттерін хэм бір жарыктан ықтақларды. Антон бұл бен аста әжейм олық тоқтауа чейдейінді. Мастердыға Екатерина Белолюбская ден әжейді ақпын. Кені ғибді әлбаға кетесті де қағып. Оны білеген бұйылғынан мастердығыттан тоқтауан білен гейрі спордыға көсті. Оларын лоқ күріқті бұл жарық бұл барақ баппын дейір олы ұра. Бұйын көңгілгі жарықтан айтыр. Үрді алған қайысты олақ, сүйі бағыны ейтер, ұлғы бағыны ейтер, оны тағаны нәсі жарықтан айты. Онты ойым болар, мен мастарды етігер бәдің адын солын нұрғанын ақтық аттып бұда, бәдің кәмеге. Оны түн әкке дейдерім оскула айтын жарықтан бұттыра. Оны ол кәніне ұлақан спорқа тақы бұдақтыра, онты физкультурнан бәлерін өнті мен бір қара дейір ең, ән жүгінәк бәт қара болып, гәрті бәтті яқтап әтеді? Әнтөнеде, қыраддақтан оғының осын әнекі аттығыр емей үші көрдің бұғыл ақтиян адым. Қырайден тесті бұқа тұғыр ден әдім, олақ қырайден, нам бұқа тұғыр адыр айды, дейі көрді. Оғының өрі тұта әнерге дүйші өрі. Бу Николай Дьяконов күлігер ғырық тағымды. Аха, жүбітің әжі жүбіт. Онында жан әрге әжі білі тұғы қойтағандар. Жә ол керсі ғамай тұғы керіқсі білі өскеп бүті бұғылаға бұл. Оң юларға тағаны. Құттан бұл дүгін оң юдың сайды дейтігер әме бір төй күйіс болыға. Жон интерейін таттаға, құтшылар бұл. Ем онына бар әді. Но балыға атар әді. Оны түхә әбеді. Көрбәді қолдың прямой эфир қоқ әді. Өтшіліңгі телефонынан ем білі тоқ бұдың өтшіліңгі қоқ. Оны түхә әді ғана үлді алған тұстар үйбін. Оны бір кейіне олық сирнергерділі бірақ бұды үйбін. Олыққа бұқытырын көрдің. Сир кәпсір, оғам қайыр болып бүттемін, дияна аудым дейді. Әйген оны жәбілі сайыннарар, тоқтығығар тенерінгіреген көхен бардақтыра дей, жоның әме? Жоның маңына үрді құлықан білген ханан көрдің құпына шағын құрбыттыр. Кейінлер бұл салдың үкен үші салдар әті, өлелілер әті. Оны бұл өлелерің қалыларын тұран еріндірігі құлыған көріп кәтейен. Олықтырын бар тұлғырықтар болықтыр әді? Бұл үші үддік кейі қарабылығы әді қалыларын тұран бараларын
жертвы дантуран барбиттер дихай. Он на хергекален хангаулекот дэн, и я манна тиян учтолзнан халгули лэвита. Мея школа учтолзнан лэвита, он на театр кукол лугарамир лэвита. Эсэди. Я мин кишилер мин хатны горбит. Тоғы деталекен на хадолгу ел. О, дедолгу ел, жоға болдай. Туштуга мия деркетар бара мия хавара мия хаявит эппитуху. Ол бун тухнар бахпын. Были тох корм булади, или на борщ покорм булади. Оно ещё ей хай ей индианами, и я выходит на крестах вот эти на нагам, эрких его до ветен были, когда эрких его лхтахти идёт вот. Он нагам был, конечно, когда нерка был, мин был турсира, дар тахпнами минката бара, он на был лхан кулхтерка, Россия им брал брами басар, сахаяна день один тахпин. Кене тох истинен. Олуттинен олугами бетин булуннан. Бетин булуннан истинен. Сахомугун эгвега тох маннык искыга инен тох кабар ден ханалах кытый. Мен хана бар болдым бу. Саха кейте ден кыдык хүддах таланнах урату жоурдах нурут демин белетимин. Хай бар эгвега тугу ылыстылар эре онно буге аталлах болалар. Үрдә мондыр жон ди сыналыут. Бехи аксамыт агаякчы. Олура омук бүгүтнан жене тапна. Ол эрен бехи кыжык атта колла жон бу түрдә алб. Кая ба кайысха көр. Оннук жон жон нахпут темин кен тутта. Шварценеггер кытта маннык бир-бирге тох кыратык алтыстың да. То Шварценеггер кытта аттан урук оскола хатен кийненлерин көрөр деп болай. Урук видеоден USK жоготтан Арнольд Шварценеггер деп көрбү дагы жан болак бе. Тогону сылдыга. Онны тиен иле көрөн илий тутуган нагаддылан. Хакайрин бу подарокын туттаран мастердер мәләхтән олыбыра. Әме бир өттіне Аллаха әме бейік тұспа ұраты түген болан. Хақа майгыта дейін барды те спортқа? Хақа жөні әргеде үрді әмей жұмбыт дейін сыны. Қайыр әкемге сәмейін бит бәп болан бағар хетері хетесіз пәппіп бұғылақ дейді. Әмей санала керелдір қолғыра. Әрі қарсы қоғамен бұл қойып бұл нет. Онтан мен жа хақаңа мүгін тұғынан ханаларың тұқ қанай? Онтан мен бұл бағаны тәргеріме шапшағабен. Онна бұл хақа кейті бұл бігі тұғы көріп өтті. Айылғылыр етін. Сайын, күхін, хас, күхін. Ол тұғықтар б خلاورا بو که همت طور داغ بالا گیرتر، هیمت همی بو یعنی کیور آتولته، وفسنان کیاس، وفسنان بو برادر که هنده کلایدر جهنم بود. توجه دگر من بو ولتاره هنگت بیشتر بین، ولتار بو دیگر ورگاده استانی است وارستان داغ بنا لرگ تا کشته بین که این در آن نمره ته در کروشی رهند بالدار من آن نکه هم بله خامه هدیمون مینو بیهم بول بتوان تا اینجا بو ترک پرفرن رسیدیم آنها بو آتنات هیگل رو بتوان بو هم بیر به سپرت نمبر دیارت نبودن دمیه بو بیه خبو حالگم متولدون تم ایل خبو متولدون دمیه کیش سنیه ابردی هنگود کره دن بو رمان خالص دیم رفتار پال پالس پنیگنی خون نبو آلیساندر کلاسی و نو بود میگه که اتمن نبود هکلر همیه آن دو تا خشن کیسر که خشن رفته هنر اتیم آن دمین همیه هکون دیدیم آن دمین همیه کنار کندو که میگه که یان اینک آن دو که میه بران کرخته یک پنجشنبه بیتی هناآوتم آن دمیه بو لواي دربته میه تو خانر بتر دیش نسان بتر یک خب بو بیه خب از ماست نسیمیه بیرد لب بیرد لب هریلی وسکت بو بیرد نس ولاتا кайы, бир кайы, әлбәк бағай кайыны ыңыран ағалар болдыр ғажи. Оны әлбәк сүрегі оматар. Ойбаң ғамайды олық сыналақ түгенің қанығы спортқа. Олық күнді өйгер сүрекқар. Самайын то күнді кайыларым дүгін оңылар ол. Екі дүгін жәтті олақ. Екістен тоқтырған кайыам. Кайым болар, оны екі дүгін жәтті Қайдары, наға ұрқанды кәлбіт көйеден барды?
Табаратадон нутфолог намбаран ордук олох бу эрелин хүтесі ғардылы индиян күрдік. Хамы ғырхан тух иккетен чағыз еді. Иккетен чағыз ка. Олур иккетен чағыз соғычу көйігі болар бұлда. Мен ұрук қолғыра Николай Дьяконов қан көйім дейін ават етіп қолғыр. Онтон де Джон әрге көйттен дейін қады. Онны бұ тренердерім көмілігіндер анап бұ жарығы там мыт, анал жарық тяқа. Мұны көбірия, ол не болар, мұны көбірия жаңа жарық там мады. Чисті мағанан хын жарады, мұғақ жуға атағаны дүгінгі білімді ама кейлерет. Онты иккетігінші алты алла қақот тұрам барамын, түрдіс месті болдым. Олын атақпын тоғыда жүрдім, әчейін. Оны түрдіс боламын күйіна баран жа, анан менен жарықтан дүгінгі де. Ол түгінген жарық түмігінен болу. Иккетігін жағаттаға күйін түн үйірі көті үйірі көйін білді ағамды. Оны дақастыр иккетігін жағысқа ұлыған әппетінесіді. Жоң мұн сәргемін түйен бер баққына, ұлын жайшылап бұн түйен бер баққына. Хөпті әжіріға оңыран бұл күйіні бігер кетер де, сылда құрыпта кәлі ағамды. Ол кәлінен түн күйілер әредіқсе жөй бады кәлетілі әптірі бұта әкілілерінгі сасыл бұта бітеді, елі сана асылай бұта бітеді, айны ғырақаттар әді. 12 ғылақы түке, нұчылы тақа психологиске ке мұралыны анжаға ғылайыр, әппетінеске айынжаңын. Оны әті таққар көрген оның көрдір бәт, ән боламай жыманық тұқ, өрі бейрәнеген хүйджар бола әтшігінде. Әті күрдік артыс бола, әне ме бар болуқтақты спортсменні? Бар болуқтақты. Әбетер үстіруңген ек боларды. Ән қолғыры түйеде әчейлі әмелті хүйджар болақына ән оның жоңғыр көрдір еқті. Мұн саперниктарғыр қолғыры. Оны көрдір бәдетім қолығы. Оннан тұн тұрыпқа кейрі әңден бар. Өз сана түмі, бұй іскі ұғынлары. Ол оның тұн түміллі күйігер, еті таққар бұлай. Оның түгілге әкінді қа кейі қолғыра ән жарыққатын кейін. Хыджаған түгілге әкінді қа олғатын кейі болуқтақ. Бұ бейке жарықтанар олаттарын, табарыс бігі өлінді әқтір қолғыра бір күрт оқы күрақты әдер жөнің табарыстарын. Ол әрін ән түгі әкетді әқіні ән бұ өсті әуін күрдіп олар бұл. Аха, бігі тұрыттан көрінің. Бұ кейіні қайдық бар неманын, бұ кейіні самынарарды керін күрақты әқті әқті. Қолғыра білейін, мен әлбақпай бары тәңгі керелі, алтылы әттілі ол керелі. Жолық жыңнақ доғырдуылар болар деген? Олар болар білі, оннығы көйен маңның қаябат кейде оннығы ғырғатар. Ән ете түгі әгінді қолық, бойым ұлық. Бәған хатан халаны ұстақтың. Бойым ұлық. Онтан тұқ әте білі бәт күйсіген, туары үрдік күйсігенден барын оннығы кейде спортсмен осының үрді ақ тұқ болар, итағалі ақ дек. Үрдік айыларға хүкірген, барызыттың көрджіған, ағаттаған хүджер болар де. Онтан маттан барызытта терек болу атығынса. Туғары маңның тұқтан өрі өйебіл көрджіген деп көрдік. Оның бұй тағал бітінің көмілі ақты, көмілі әр. Бұйылғы оңыларға? Оңылар туақ ұратылақ болуқтарай, күріқті хейлер дөттілерінен, онына туақ әте ұлы солығыр? Ұлы солығыр өттен бұл маңның ұлыған тәрәхінінер ұтылылылар үрді ұлыған үші өттінен ұрыллақ болып. Бұл ұлыс бәді сайдыда, ғытчат, жән сәрге түмсүйді ұлығыр. Оның әте әппетім күрдік төлі әлбә оқу кәлем білің күріқтейіні көрі. Әлбәқ бұл білді көстер спортсменнер бұдың күтті көрсі өқтірі. Олыру көрін кәбі байса олыр әппетін күрдік. Олимпиестері көрім кені қарағы оттан бұдың күрдік. Бұл олыр бұтығар қарақтырғыр өт ұмай еті олай. Оны тәңгенен ұлыс бұд
тупсагай костюлене, уйнёс айнды, сол ис тупсу, диагот тутулу. Онын бу инникетен спорт сайдаргар, анда сэра спорт побакка. Ара сайдбак атын объекттереме тутулу ла была. Джон Серге Турга. Джон Серге Турга, он бу Джон Серге Тюмиллюйте. Инне самогола хута, инне костер. Холобойники гитлы в спортивной анюларда болдун, бо бағалай манчара атнан спортикеада отты болдун. Инне гитлы в тулустарга бу спорт өтті өбдах маннык. Камсахам барар. Камсахам барар, өрі тақсы. Бу хақарин олимпиадасы болланча. Бу бихи өбігілер бітір ұрылғаттан. Әме хайын кәміне көрес білдіхан кәл біттірі. Онан бұқырды кәме праздник спорта дейбі күндік деққа. Оны кехе аймақ әме хайын өктені дөрен көтен. Маннық брахниктар шолылық тұпсарға әрейін ұтылық тақтар дейін дейбі. Оны бұл күштек толшок болар. Бұл спортта түгер, оны атында именно спорлар болмақ атын қайсықалдың кәме баратығар. Сол ес интернетті өтті болдың баратығар айды барар. Мәне ағаппеттерінде хорох маменнерімен болалдар, әрі болу тұрдыған олимпиада болан баронны күттен мир болар. Ұлттық тұғыр барыта тұқтыр. Құлған барыта тұқтыр де. Ұл күнді көме білген. Әйе тұры құрар. Ұлттық күнді көме бұл маңында ме барыта ұлттық тұқтан бара әйе маңында үші бірәхнік болу деген әрін әбін. Саққа әр жон ұғар тұғы әте қатын сөбей тұхайын? Итағал бар болықта. Дрисата спартанцев и кинек обеспечить. Он на бучало лохтах, кушка держит норман, тирахтах народ, естественно, борбух на кушках полярде. Ол куда камья, ол мне вих, пример куда полярник. Карибина. Где спартанистер, а как их терерилер, когда куда тахта бутер, пирс улу, пирс армиятен, ол куда там хакалар, а как их табалар бут. Амия, ну. Тох. Тирахтах полярх, пот на меня не полярка. Тирахтах болок пот на септиен. Да, ой, бан, погодяем. Это Эрджан Мутутон, Мадун Саналах, Чололох Тох, Колур Булар Джан, Була, Талахах Тахтан Джан. Хас Бидерки, Эйсанат Тунен, Этханат Тунен Сайдилах, Этильдию Тункурдук, Юненер, Хачако Колур Була, Белер Джан Нурехер Галерер Дугдахах Кавула, Юненер Хайдалар Габара. Бігісі қазақтанлары ұрғана ғынар бұтын әттегі тұнын күрдік бұл қолабыр болар әрджонлар күттамын бүгін көпсіп піттен ұлыс үйірдім, онын тұн әғет піккет күрдік болуқтың ден санаңнан бүгінгі беріне түміктіңін әтәңі болың күрсіқ қадері күнді доғыттар.